kusung kusung ya phangni simi snamjagi phaimane no o hayongo borok rokni langma salsa o hayongno yakari thangnani nanggo seijak nongmano seplewi maya hayekeba kasoi maya Mwtai rokni yago seijak tongmano jora phaike saksaisong phaimani saksaisong no yakari thangna nanggo o sungsarno amutei hekeno tini haina hai hayongni khoroksa Tiprasa salta lathukrini mokol buskango saisong hayongo phaimani saisong no hayong yakari thangnani nangkha tubui phaika tini norokni bagai kaisa belai kha kamma koktoma gumoti tibini mangpliwo salkisa sakango langma choi thangnai Tiprasa takhu polku kamini socindro koloi chora kudukma hekeba tal kudukma romoino sak hamya bemar bai choba khaimang no rang puisani bial tai jingjal bai kuplung ongma bai bini hik eba logesong te bini sajla khorok naino Asomsa o hayongo kalangi thangka bisi kudukma sakni bemar naijagui maya belai kheno kwrwi no khung rang puisani kebeng mung tongma bai bemar no sagotui no langma chonani nangkha amchaini lukurok no kha sobayui hamjakma kalangui bisi bachi nui bai no dakti no bini langma no o hayong yakari thangnani nangkha paithago miani laithangjak salo bini khakchangma panda khaijakmani phia aboni salja sakang Tiprasa no khagnang maya gnang ni hamjaknai rok eba Tiprasani singkrak Tipramotani bodol ompi blok bai khobjak bakhaksteni ongoi ompi blokni Tipramotha president boromganang Sanjay Jamatia tei kwbangma kumun adong rok bo haino bodol khe thangmani mangpliu nugjagi phaika tei borokni kisisa hamjakma chubachu borokni nokhungo khakchangma yafarma bo haino mangplitui nugjagui mangkha nainedi tamo kokkachar kha Tiprasa rokno eba borokni kami eba borokni nokhungni lukurokno kokkacharmani bisingtui mangpliu nugui mannai norok paithang chora naitongdi omuti khen Kari salbrumne haike gumuti tibini mangpli khairok mani bisite bisa kok sana kalaika to jotono pulawa hambaya kare sini takhu khoroksa polku kamini second rokolo ini bini langma jora phaya sani no langma cholangkha o haingno yakai mathang jaka to boni bihik tongo boni busa khorok tham tongo kono yakai botini Sano yakari kalangka aboni gongai balai sing khairogu to tini o jaga phai boni nukhungje secondro bihi besabai sing malai lekheka ompi Tipramotha block committee ni pokho theke sing borongno je mansak sing yak tholok laika haikaba subasur laika o jaga tini manjak phaika Tipramotha ompi block committee ni cashier borongona sukan dukole YTR ni ex-president Raji Deborma, manjak phaika regional president Sanjay Deborma na khobui sini tei betaku oji tongu tei betongu sini takuro boro na khobui sing tini malai phaika to boro haini singbu khairok ja khai khaba khaduku nangja to thei thang janai sini second koloi boni santini atta santi manthong aboni sing isoni thani diai leye isa coba suruh laika ambai japan tayang coba lagi belum di nanya yang mau gitu ya